Zoom Franchise by Oui Franchise. عسلامة وسهلا بكم مستمعي اكسبريس اف ام وين ما كنتوا. زوم فرانشيز رجع معكم من جديد في موعد متجدد كيما كل نهار الجمعة نصيف ساعة من زمان نحكيو فيها على العالم هذايا مع نوتر اكسبيرت مدام ريم بدوي عياري. اهلا وسهلا بك. عسلامة. سافا؟ وي الحمد لله. الوغ اليوم في حلقتنا باش نرجعوا على لو سالون اللي صحيح وفاه ولكن الخدمة وحنا كنا نحكيهم بكري في الاوف كوسوسوا على السالون هذايا وشنو ما المخرجات نتاعو والا حتى التحضير السالون الجاي باش تبدا من توا. دونك اليوم باش نرجعوا نحكيو على السالون وعلى حاجات الحقيقه اللي شدت الانتباه واللي الناس الكل حكيت عليهم ونحاولوا احنا نبسطوا لهم المعلومه وعلاش اليوم التوجه هذايا في عالم الفرانشيز. باش نحكيو ريم اول حاجه على قولي سمارت بوستر. ولا هل كان فما هكا معناتها انا فيشاج وكان فما شكون يسال وشكون يحاول انه يجاوب ولكن الناس الكل تسال شنو اليوم اللي نحكيو عليه، شنو هو لو بوستر هذا اللي قاعدين نحكيو عليه. ووقت اللي نحكيو على بوستي لي فرانشيز اسكو نحكيو على دي ستارت اب ولا نحكيو على شنو بالضبط؟ Alors, le Smart Booster, en fait, il fait partie de l'univers de Oui Franchise. Oui Franchise, c'est une plateforme de mise en relation franchiseur-franchisé. هذيك تخدم 363 يوم في العام ونهارين في العام نعملوا تونيزيا فرانشيز شو. Donc, réellement, on parle de l'univers de la franchise, de la mise en contact franchiseur-franchisé, que ce soit fait digital à la wifranchise.com ولا que ce soit في تونيزيا فرانشيز شو. Ensuite de ça, عندك le baromètre de la franchise اللي هو يجي régulièrement مرة في العام من عام 2016. هذاك صبر الآراء باش يفسر للعباد شنو هي البيرسيبسيون ومش يفسر بركة للمستثمر التونسي يعاون زاده لو فرانشيزور على خاطر عطانا برشا معلومات. المرة الأخرى فسرنا شو ما لي سيكتور اللي قاعدين يلوجوا عليهم توا لي فرانشيزي ولا لي كانديدا لا فرانشيز ورانا البيرسيبسيون الغالطة اللي احنا يلزمنا نصلحوها نتاع لا فرانشيز ماهيش مفهومة بالكدا. Donc هذا le baromètre de la franchise, il fait partie de l'univers de Oui Franchise. Et puis Fama Smart Booster. Le Smart Booster, c'est un accélérateur qui permet de modéliser des concepts existants qui ont fait leurs preuves. Donc on parle un tout petit peu moins de start-up aujourd'hui quand on parle d'un accélérateur. على خاطر Smart Booster, en fait, c'est le process اللي باش يخليك تاخذ الكونسيبت نتاعك اللي هو unique, individuel, اللي عمل preuve نتاعو والكل باش يولي un concept en franchise اللي يولي vendable, modulable. D'accord. Alors ce Smart Booster, on l'a lancé dans le cadre du salon en partenariat et avec le sponsoring de Yessir, il faut le dire. Je pense que c'est dans le cadre de leur RSE, c'est dans le cadre de leur développement d'entreprise pour leurs clients. Et moi, ça m'arrange qu'il y ait un empowerment, une assistance technique réelle pour les franchisés et les restaurants. Alors, on a fait un comité de pilotage. Dans le comité de pilotage, il y avait des entreprises qui ont vraiment chevronné dans l'industrie de la restauration. Il y a Sofiane Rali, le groupe de Sofiane Rali, il y a Baguette et Baguette, il y a Hobo, il y a Chili's, il y a Papa John's. Il y avait aussi Torchi qui est venu nous prêter main forte. Il y avait le chef Melek Abessi à la maison qui a fait de très belles études et qui a un très très beau background. Donc il y avait vraiment, il y avait Pressbook pour le PR, TV9 et donc on a vraiment travaillé sur un comité de pilotage pour sélectionner des concepts. Donc on a fait un appel à candidature pendant 2 semaines chez Trad Digital où sur terrain on a reçu 12 candidatures mais les 12 candidatures اخترنا منهم 4. Alors اخترنا منهم 4 sur un fait que le concept est viable, donc ils gagnent de l'argent, ils ont au moins une année d'existence, entre 1 et 2 points de vente, ici ce n'est pas un existant, voilà, création, ou le fait que ce soit des modèles duplicables. Par exemple, un restaurant, Habine Barsha, c'est que le menu il est très très diversifié, ou que le mara il كل يوم عنده plat du jour, c'est son concept à lui, ou ce n'est pas facilement duplicable pour avoir des franchises. Voilà, donc فما راهو l'operation وفما المانيوال وفما غيره دونك Bravo, voilà. Là, vous êtes experte. Nous avons 2 experts aujourd'hui. Ils ont franchise. Ouais. Et donc, ou alors, il y avait un autre restaurant que je ne vais pas citer, mais qui est très connu. Ça fait quelques mois qu'il est là. Il a un brand, mais il n'a pas encore fait son proof of concept. Mais les chiffres, est-ce que les chiffres ou le food cost ou le col. Donc, c'est ce qu'il a un tout petit peu disqualifié. Je dois dire que dans le Smart Booster,
aucune des entreprises qui sont dans le Smart Booster, l'accélérateur, ne travaille aujourd'hui avec 8 franchises. Ce n'est pas de parti pris. وزاد زوز على 4 ما يخدموش مع ياسير. Donc ما اخترناش كان كليونات ياسير ولا حباب ياسير ولا اللي هو. On a essayé vraiment d'aller chercher des concepts. خدينا في الجو. Parce que le jus, c'est un très très beau créneau. خدينا واحد spécialisé dans les hamburgers, واحد في les tacos. والرابع on l'a pris في السلطة. واضح. Voilà. Donc هذوما هما اليوم جوستومون الأربعة شركات هذوما ولا لي 4 كونسيبت هذوما باش تكملوا معاهم المشوار إلى أن نوليو نحكيو على un réseau en franchise. Tout à fait. Alors, Ahna, en fait, ce qu'on a fait pour vraiment mettre en avant le Smart Booster, c'est que, encore une fois, un partenariat entre Oui Franchise et Yessir, on va les aider à se développer, à se modéliser, à se développer en franchise. On a jusqu'au 30 juin pour faire la modélisation, mettre en place leur réseau, le recrutement avec un coup de pouce digital et les établir sur un développement. Donc, normalement, au mois de juin, l'équipe IAIS, c'est que c'est des entreprises, ils sont motivés ou déjà ils ont fait le recrutement. Ça, c'est le pari un peu fou du Tunisien Franchise Show. لا ولكن هذا موضوع للمتابعة. دونك بالنسبة للي يتسائل راهو باش يكون عندنا من بعد إن شاء الله ان روتور في جوان باش نشوفوا الريكاب نتاع هذايا الكل إن شاء الله. إن شاء الله. سينو بالنسبة للموضوع الثاني اللي جوستومون تحكي فيه برشا واللي ماذا بينا لو كان ناخذوا أكثر ديتاي عليه من عندك أنت اللي كنت حاضرة غادي وأنت اللي نظمت الأمور الكل بيان اليوم نحكيو على لي فرانشيز سوسيال. Oui. Alors, la franchise sociale, c'est un thème très important. Je pense qu'aujourd'hui, la stratégie, c'est d'aller vers l'économie sociale et solidaire. Nous avons où la franchise sociale, en fait, elle est très importante parce que aujourd'hui, on a une idée reçue que l'économie sociale, ça doit être des petits projets, pas forcément des projets rentables. Ça doit être des projets qui ne sont pas intéressants dans le sens oui, c'est juste un projet économie, on va juste aider les gens. Pas du tout. Raoul l'ESS, il y a une idée reçue qui n'est pas vraie du tout. Il y a beaucoup de projets en entreprise sociale qui sont très rentables. Et c'est des projets qui non seulement sont rentables, mais en plus ont un impact communautaire. Alors, la vraie question, c'est quelle est la différence entre une franchise sociale et une franchise commerciale? La franchise commerciale, je vais essayer de voilà. Franchise commerciale, l'objectif c'est le profit. La franchise sociale, l'objectif c'est de faire du profit pour un meilleur impact communautaire. يعني خلينا نعاودوا نترجموها يعني معناتها كان انا عندي une franchise sociale انت باش تحاسبني بالبروفي وي خاطر يلزمني نربح يلزم الربح الربح موجود مي الكي بي اي نتاعي اول حاجه اللي انت تحاسبني بها هي الامباكت كوميونيتير شنو يعني اليوم الاثار اللي باش تخليه في البلاصه والكوميونيتي ولا العباد اللي انت باش تخدم معاها effectivement donc انا مثلا je suis un restaurant l'objectif نتاعي باش نحل 2 3 4 5 6 ريستوران وكل ريستوران يربح الفلوس ويخلصني باش انا نزيد نكبر ونزيد نربح الفلوس on est bien d'accord la franchise commerciale هذه هي la franchise sociale شنو انا عندي un concept مثلا نتاع une ferme اللي كانت معنا رساله مثلا اللي هي elle aide les fermes mais on avait aussi معناتها beaucoup d'autres concepts qui m'adouit on avait زيدا le concept نتاع un monsieur qui vend معناتها vraiment c'est Mohamed Mzafar qui vendait des معناتها du recyclable en fait il recycle le plastique pour en faire des objets et des outils qui sont très intéressants. Il était tout ce qui était dans le recyclage. Et puis on avait aussi le concept les égouts, des regards d'égouts qui sont techniques très spécifiques باش ما يخليش justement الحلاقم يدخل فيهم الحاجات الخايبه اللي هما قاعدين يضروا في البيئه ويضروا زاده معناتها في الكاناليزاسيون دي فيل دونك هذوما هما اللي خدمتوا عليهم اللي خدمنا عليهم et j'espère qu'on va vraiment continuer avec eux et donc par exemple ici la farm en fait c'est des fermes thérapeutiques aujourd'hui l'idée c'est que la ferme thérapeutique gagne de l'argent mais qu'elle soit aussi capable de se dupliquer dans d'autres villes في تونس ولا dans d'autres pays pour avoir des fermes thérapeutiques في جهات اللي هما اليوم يستحقوهم mais ما يعرفوش ولا باش ياخذ لهم برشا وقت باش يعاودوا des fermes thérapeutiques من اول جديد alors que هي la dame elle maîtrise parfaitement le process de comment monter gérer et معناتها habiliter une ferme thérapeutique. واضح دونك هذا بالنسبه للفرانشيز social. Oui. Donc un concept اللي قاعد ياخذ في بلاصته
petit à petit. Oui. والأهم من هذا هو أنه صار الحديث عليه وتم التفاعل par rapport à cela. Alors ensuite de ça, on a été vraiment soutenu par le PRASOC et ADAPT, qui sont les fonds de la coopération italienne, que je voudrais remercier. Réellement, il y a beaucoup de sponsors à remercier, Oui. mais PRASOC, à l'économie solidaire, ils ont aussi beaucoup travaillé sur les lignes de crédit en Tunisie pour le domaine rural. Et aujourd'hui, ils ont cru en cette perspective et ils ont beaucoup travaillé dessus, entre autres avec la STB et d'autres partenaires. Voilà. واضح. دونك هذايا بالنسبة للفرانشيز سوسيال. فما نقطة ثالثة اللي حكينا فيها احنا قبل الحقيقة في زوم فرانشيز وحاولنا أن نزيدوا نطوروا في الحديث. دونك هذه فرصة اليوم بالغتوغ على شنو اللي صار في الصالون وقت اللي نحكيو على الجهات. واحنا كل مرة نقولوا راهو لو ديفلوبمون ينجم يصير مش كان في تونس وإنما راهو du moins مش كان في اللي بوان اللي معروفين. تونس صفاقس سوسة هذوما اللي جربة ايفونتشيلمون زايدة. ولكن راهو بالضبط. ولكن راهو اليوم فما بوتنسيال كبير موجود في تونس الداخل في جهات أخرى بدي كونسبت اللي نجموا يكونوا كما قلت انت الكلاسيك ولا السوسيال بمختلف الوجهات نتاعو. وراهي الفرانشيز عندها بلاصتها داخل الجهات. شفنا كيلكوز اكزامبل ولكن الحديث دار حول هذايا في الصالون. Alors, احنا في تونس franchise شغل أول صباح. Avant le salon, je dois dire qu'on a signé un partenariat avec le CEPEX. على خاطر احنا معناتها نمنوا وحكينا في برشا اللي نجموا نجيبوا les franchises à l'international. Oui, franchise خدمت sur le marché mauritanien l'année dernière. On a travaillé sur le marché sénégalais, on a travaillé sur la Libye. Donc, on a aidé معناتها des entreprises à partir à l'international. Mais في salon, il y a eu CEPEX où il y a eu le projet قوافل نتاع Expertise France qui sont venus intervenir باش يقول لك à quel point معناتها pour eux la franchise راهو اليوم تونس elle peut exporter des concepts et elle peut exporter des idées. Ou la deuxième partie معناتها نتاع le développement des franchises احنا ريناها في les franchises régionales كما قلت. Et donc on a signé pratiquement avec les 8 chambres de commerce un accord de développement régional باش نعملوا حاجه اسمها les franchise days. شنو ما les franchise days? Ça va permettre aux enseignes de trouver une infrastructure. خاطر انا راني نمن برشا باللي chambres de commerce هما يعرفوا في الجهات نتاعهم شنو ما لو تيسيو ايكونوميك اندستريال نتاعهم. يعرفوا لي لوكو، يعرفوا معناتها لي زاندروا اللي باهيين، يعرفوا لي زاكتور، يعرفوا les acteurs, يعرفوا les facilitateurs, يعرفوا les entreprises ou les cadres ou les investisseurs اللي يحبوا يدخلوا في الدومين تاع الفرانشيز. و les enseignes souvent elles vont essayer معناتها باش يتوجهوا ليها. انا par exemple كلمتني une très grande institution قال لي احنا توا في شهرين on a recruté 30 franchises. قال لي اما انا توا اليوم في صفاقس وراني نحب نزيد نطور في الجهات مدام اسكو فو بوفي نوز اكومبانيي. انا اليوم بالبارتناريا اللي عندي انا جي توجور ترافاي avec les chambres de commerce وديما يعرفوا les chambres de commerce où elles sont très rapides. Vraiment معناتها je veux les remercier en direct ou je veux leur dire à quel point خدمتهم باهيه ou quel point خدمتهم elle est efficace. mais وقت اللي عندنا هالكادر هذا الكونفنسيون اللي خدمنا فيها اي ماركه تجيني تقول لي انا نحب نمشي في الجهات tout de suite oui franchise elle a une plateforme حاضره un mécanisme avec les chambres de commerce باش نحطوا demande ونجيبوا لهم les intervenants ونجيبوا لهم les investisseurs اللي يحبوا عليهم. donc c'est vraiment معناتها l'accord هذا مع les chambres de commerce c'est pour développer le pipe. et puis la deuxième partie c'est pour expliquer et vulgariser la franchise à l'intérieur. على خاطر في جهات فما des concepts حلوين برشا mais ما يلقاوش ديما موفر ولا ما يعرفوش وين يتجهوا باش ياخذوا l'assistance technique ويفهموا معناتها les opportunités qui peuvent se présenter. انت حكيت على les grandes villes كيما سوسة صفاقس تبارك الله معناتها il y a beaucoup de ressources mais après فما des villes qui sont plus petites ولا des entreprises plus modestes ما ينجموش يعرفوا وين يتجهوا. donc les chambres de commerce يعاونوهم. voilà donc هذايا بالنسبة للتوجه داخل تونس. ما ننساوش توجه بيان سور خارج تونس. الوغ هذا هو الكونسيبت اللي حكينا فيه برشا وكان فما توت ان بانيل في ليديسيون هذيا تم الحديث فيها على افريقيا. وواحد من الداخلين الحقيقه معناتها عنده منصيت ما يكفي باش ينجم يبريدون انه يحكي في الموضوع هذايا. دونك اذا كان خرجنا بكلكو ريكومانداسيون من المداخله نتاعو
Alors, هو معناتها déjà il faut comprendre اللي هو جاي لتونس على خاطر il était d'abord il s'agit du président نتاع le patronat ivoirien. Il est venu en Tunisie على خاطر pour lui l'intérêt c'était de comprendre la franchise en Tunisie comment ça se passait. الحقيقة il est venu nous parler du marché ivoirien. Il est venu nous parler du potentiel معناتها qui peut y avoir على خاطر راهو احنا ديما نقولوه un pays peut être importateur mais aussi exportateur de concepts. Il suffit une fois يفهم وعندهم معناتها les BABA ومعناتها il y a vraiment une volonté معناتها créer des concepts ça appartient à tout le monde معناتها ce n'est pas une exclusivité نتاع أمريكا ولا فرنسا ولا تونس. Donc l'idée c'est vraiment كيفاش تستنفع منهم كيفاش تطور. Exactement. Et ce qui est intéressant c'est que معناتها en parallèle de l'intervention نتاع la Côte d'Ivoire il y a eu la présentation نتاع l'Africa Franchise Index اللي هما عملوا une étude de marché et ce que je trouvais très intéressant dans cette صبر الآراء mais هذا على المارشي africain عملوا نيجيريا l'Afrique du Sud كينيا l'Égypte. Donc je dis très rapidement باش نجم نعطي le maximum d'informations. Et là il y a une chose qui m'a vraiment frappée الحاجة الأولى c'est que العباد مشيت elles sont en train de shifter من كل restauration franchise égale à restaurant les services business معناتها la franchise elle est en train d'évoluer حتى في افريقيا. والحاجه الثانيه سي كو وقت اللي عملوا ليتود نتاعهم ils ont demandé aux gens est-ce que انتم تمشيو في les franchises معناتها est-ce que vous allez vous fréquenter des franchises. Alors et la fréquence نتاع الفريكونتاسيون واللي خرج من الافريكا فرانشايز اندكس سي كو تحس لا ماس. انا نحكي لك على الماس ما نحكيلكش على ليليت افريكان اللي عندها برشا فلوس وتنجم تمشي للي فاست فود الكبار والكل. تحس لا ماس ils ont confiance en la franchise ويحبوا يمشيوا dans des franchises mais ils n'en ont pas les moyens. Et c'est là où moi je me dis peut-être qu'aujourd'hui ils n'ont pas les moyens d'aller à un KFC ou à un McDonald's ou d'aller dans ces grandes enseignes mais ils peuvent avoir les moyens d'aller à un gourmandise ou à un baguette ou à un plan B اللي احنا باش نهزوه لهم. Voilà, donc l'opportunité بالنسبة للمارشي التونسي كبيرة وموجودة. Exactement. Il y a une opportunité énorme de franchise interafricaine qui va être plus facile à implémenter, qui va être moins coûteuse على خاطر احنا les standards نتاعنا خاطر مثلا كي باش تعمل انت une marque internationale مش لازم معناتها نذكروا خاطر c'est pas très معناتها important mais par exemple la marque باش نقول لك الكاروات في القاعه تجيبهم من امريكا الترميت ولا التوي ولا مش نجار نتاعك في نيجيريا باش يعملوا لازمك تبعثهم معناتها déjà de mettre en place un point de vente va vous coûter énormément cher alors que quand vous allez travailler avec une entreprise locale tunisienne باش يجيبوا من تونس beaucoup moins cher هذا كان جبناه من تونس وكان احنا نوسعوا بالنا ونمشيو sur place ونعملوا le point de vente sur place معناتها dans un des pays on va arriver à faire quelque chose vraiment optimalisé en termes de coûts. Donc je suis convaincue qu'il y a la possibilité de travailler sur des franchises interafricaines. Voilà, donc هذا هو نجم نقولوا وراو ما نربحوا الريزومي نتاع هذا الكل. وسي احنا on le savait intuitivement et c'est prouvé par l'Africa Franchise Index. وراهو احنا ما نربحوا كان وقت اللي نمشيو للبلدان هذم ونفهموهم شنو هي لا فرانشيز ونفهموهم معناتها comment faire leur propre franchise مانيش خاسرين على خاطر حتى على المارشي لوكال نتاعهم حتى على المارشي لوكال نتاعهم باش هما وقتها فهموها l'appétit vient en mangeant et ils vont pouvoir معناتها هما بيدهم avoir un appétit pour les enseignes tunisiennes اللي هما elles sont très respectées. مما لا شك فيه معناتها والحقيقة وانت تحكي قاعدة نخمم خاطر فما عدد من المؤسسات ولا الشركات واللي زونساني واللي براند التوانسة اللي جوستومون بداوا في الكات نتاعهم هذيا سواء معناتها المغرب العربي وإلا شوية زادة في أفريقيا. دونك توجه ما عادش جوست نور لكن سود زادة وهذا هو اللي يبشر بخير ونقولوا احنا l'objectif راهو c'est des visiteurs internationaux au salon l'année prochaine. Bon, il y a eu beaucoup de Libyens à l'Ameda, mais on espère vraiment qu'on va renforcer, on va structurer ça de façon. على خاطر كله ممكن finalement اليوم المارشي معناتها السوق نتاع الفرانشيز في افريقيا مازال يستوعب برشا. دونك بالتالي الفرص بالنسبه للشركات التونسيه راهي تنجم تكون كبيره برشا.
شكرا ليك ريم بدوي عياري. شكرا على كل هذه التوضيحات. احنا هكا نكون وصلنا لنهاية مشوارنا اليوم من زوم فرانشيز. الموعد باش يتجدد الأسبوع القادم كما العادة كل نهار الجمعة من 3:30 حتى ل4 متاع العشية. يوسف بن عيسى في الإخراج، سليم بالأعمال معنا في الإخراج الرقمي. نقول لكم على السماء بخير إن شاء الله.